Sì. L'à masacrato. Bravo! Vai, vai. Sai che lui Non riesco, palese. Non riesco. No! E manca 1 minuto e 48. Sì, hanno fatto due falli. Due falli li hanno fatti. No, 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 82 sono. I falli li abbiamo fatti, Quanto c'è pure un PG. Come cambia? Hanno 50, hanno i secondi, c'è un po' di secondi. Grande Ender! La Virtus. Fate cagare, coglioni, Virtus! Oh, serviamo, serviamo, serviamo! Ah no, non ce la farò mai. Qua se viene Google.